Hadirin para undangan sè bhâdhân kaulâ hormati, merupakan acara sè nomer tello' èngghi ka'ènto kalam hikmah otabâ mau'izatul hasanah, sepenuhnya dhân kaulâ ngatorraghi dâ' ka akhina fillah Haji Fuad Syarif, bâkto èatorraghi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat, wa bi taufiqihi talaffadun niyatut thayyibat, wa bi aunihi tatanazzalul barakat war rahamat. Wassalatu wassalamu ala sayyidil kainat, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi bararatit thiqat wa sallama tasliman katsira. Allahumma inni as'aluka bi nuri wajhillahil azim, alladzi mala'a arkana arsyillahil azim, wa qamat bihi awalimullahil azim, an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin dzil qadril azim, bi qadri azamati dzatillahil azim, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma fi ilmillahil azim. Ta'dhiman li haqqika ya maulana wa ya sayyidana Muhammad, wa sallim alaihi wa ala alihi mithla dzalik, wajma' bainana wa bainahu kama jama'ta bainar ruhi wan nafas, zahiran wa batina, yaqadatan wa manama, waj'alhu ya Rabb ruhan li dzatina min jami'il wujuh fid dunya qablal akhirati ya azim. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi, para tokoh masyarakat, para bângaseppo, para anom, wabil khusus keluarga dari mempelai putra, Akhi Nur Hidayatullah, SP. Ya, SP ma' enga' nyamana jhâjhân kalau SP. Nèka berarti nèka dokter, ghi? Dokter spesialis. SP napa? Oh, pertanian. Jhughân mempelai putri dari Mentari Fitria Putri, SPI. Oh, nèka kembar nèka. Ala ra'sihim, sè bhâdhân kaulâ molja'aghin Al Ustadz Kamil Syamil sè samporna nèka. Jhughân Al Ustadz Abbas nèka sami sareng ammun Nabi, pamanna Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ duwâ' Pak Abbas ka'dinto, bâdâ bâbâ sèttong. Bân sè bhâdhân kaulâ molja'aghin jam'iyah nèka firqah Ad-Dufuf. Dâri ka'dimma ka'dinto? Pengarang, ghi saè. Bân sadhâjâ hadirin, mandhâr moghâ sadhâjâna èsapora'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' palèman dâri tempat ka'dinto kajhâbhâ sadhâjâ dhusa-dhusana ampon èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto patot asokkor karna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon èpatapangghi, ampon bisa apol-kompol, bisa bermuajahah, bisa bertatap muka. Nah, nèka patot èsokkorè, tarètan. Karna samangkèn ka'dinto, neng è jhâman samangkèn, tatap muka ka'dinto menjadi hal yang sulit. Sadhâjâna serba online samangkèn. Sakola'an online, SD, TK, sadhâjâ online. Pertemuan nèka, rapat nèka online, angghuy aplikasi Zoom meeting, kan. Sia. Pas jhughân wisuda, nèka jhughân online. Dan ghulâ teppa' ka wisuda kèng ta' online, S2-an. Ngallè kalèttèr ghâruwa, Pak. Pèra' ngallèya kalèttèr. Nèka wisuda, nèka online samangkèn. Nèka hebat. Bâdâ sè lebbi gawat polè, sidang. Sidang kasus, ghâruwa, hakim, nèka online samangkèn. Sampè' bâdâ terakhir nèka sè ghi' buruwân nèka viral, nèka tambal ban online. Wah, nèka salèpan kamma nèka. Tambal ban online. Dhâddhi sè leddhu' nèka bâdâ è koncèr, tokang tambal bâdâ neng è dhâbuwân. Nèka salèpan kamma nèka tambal ban online. Tapè pendhânan nèka ghi'. Sè bahaya nèka mon pas pernikahan akadhi ka'dinto pas online. Sè binè' bâdâ Sorbhâjâ, sè lakè' bâdâ Bândâbâsa. Nèka napa sè tegghu'â nèka? Pè'-prapè-HP-an malolo. Bilâ sè andi' ana' nèka? Nah, tapè bâdâ carana. Dâremma? È-download. Nah, ana'na è-download. Nèka patot kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto èsokkorè, karna samangkèn ka'dinto ampon rèpot, Pak. Tatap muka nèka ampon rèpot. Para rabu sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sareng panjhennengngan samangkèn èyundhâng sareng Bapa' Hidayat ka'dinto mènangka èsoprè duwâna, èpènta'a duwâna kaulâ sareng panjhennengngan. Jhughân èpadhâddhiyâ saksè marèna ka'dinto, insyaallah èlaksana'aghin akad, yâ. Hah? Oh, lastarè. Oh, ta' bâlâ Hidayat. Nèka lastarè, bilâ sè marè? Pon ollè 2 bulân nèka ranta pon, tarètan. Nèka ta' osa bahas polè nèka pon. Nèka hiburan nèka berarti, pèra'. Dan ghulâ rencana pangaranan nèka ghi, pangarana terro abahasa kamantan lakè' binè' sè ampon lastarè èakad, tapè ghi' bellum along-polong, bânnè along-polong ghu-longghuwân sanèka, along-polong 18 ke atas ghâruwa. Nah, nèka pangarana dân kaulâ, karna nèka pon lastarè èakad 2 bulân sabellumma, ya, bârui nèka pon, ranta nèka pon berarti. Karna sadhâjâ ka'dinto ampon èlampaè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Sadhâjâ nèka pon ècontowè bâdâ sunnah-sunnahnya. Ta' bân-sarobân, ta' bân-sarobân alèngka nèka. Sadhâjâ èlampaè sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng lakè' sè ghi' bhuru lastarè èakad nèka, partama, sabellum apolong sareng binèna, sareng rajina, nèka sunnah ngalaksana'aghi shalat zifaf. Nyamana shalat sunnah zifaf. Nèka pon talèbât nèka pon. Tao nèng bâ' èlaksana'aghi Nabi Hidayat nèka. Nèka kodhu partama sunnah, shalat sunnah zifaf. Sè kaduwâ, pas adu'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaih, wa na'udzubika min syarriha wa syarri ma jabaltaha alaih." Ya Allah, bhâdhân kaulâ arekkès dâ' ka Panjhennengngan, bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' ka Panjhennengngan khairaha, kabhâghusân-kabhâghusân dâri binè abdhina. "Wa khaira ma jabaltaha alaih," bân sadhâjâ bâtek-bâtek sè bhâghus padâtengngaghi, ya Allah. Nah, nèka sebelum nyabbhur nèka, Pak, kodhuna. Sebelum teh celup sosro, sebelum mencelup nèka kodhuna. Nah, "Wa na'udzubika min syarriha." Bân, ya Allah, nyo'on jhâu dân kaulâ dâri tabi'at-tabi'at sè jhubâ'. Mandhâr jhâu, èpajhâuwâ bhâdhân kaulâ dâri binè, dâri otekka nèka, bâtekka sè jhubâ'. "Wa syarri ma jabaltaha alaih," dâri bâtek rèng binè sè jhubâ'. Karna mon pon bâtek nèka, Pak, nyaman pon bâtek, ta' kennèng tek-otek. Nah, mangkana penyelesaiannya ghi' rekkessaghi ka Pangèran, du'aaghi. Nèka saongghuna lanjhâng, lanjhâng pembahasan, tapè bhunten, karna nèka ampon bârui tèghâl. Sahabat, nèka sahabat Abu Hurairah, sala sèttong sahabhâddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, pernah adhâbu, "Allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulla syai'." Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ngajhâri dâ' bhâdhân kaulâ, dâ' ka para sahabat, sadhâjâna pon lastarè, pon. Lastarè èparèng onèng sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' dhâbuna sahabat Abu Hurairah ka'dinto, "Hattal khara'," sampè' urusan kopadhâng nèka èator sareng Ghustè Kanjeng Nabi, èparèng onèng. Bâh, bâdâ Pa' Kirom? Pa' Kirom, ngghi. Bhunten, bânnè. Pa' Kirom ngèrèng ka'dinto. Pa' Kirom, kassa', Maulidil Kirom. Bânnè. Can ghulâ mè' kepala Kemenag, kassa'. Dhâbuna sahabat Abu Hurairah, "Allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kulla syai' hattal khara'." Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ngajhâri dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ lastarè èajhârin, hattal khara', sampè' urusan kopadhâng. Onèng kopadhâng, ghi? Nèka bhâsa alossa. Bhâsa kasarra nèka acerrèng, acerrèng kè'. Nah, sè ko'-nongko' kassa', mon neng kanto kan anu, jeddhingnga lanjhâng neng songay. Ko'-nongko' kassa' acerrèng kè', nèka èator sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Urusan dhunnya nèka, urusan makalowar nekkanè hajhât, pèra' urusan rè'-mangghârrâ', ghuru, nèka èator sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Napa polè urusan pernikahan? Pernikahan ka'dinto bânnè pèra' urusan dhunnya, tapè terros sampè' ka akhèrat, sampè' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Al-Qur'an? "Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun." Maso'a panjhennengngan sadhâjâ ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "wa azwajukum," bân ghibâ bi' nè-binèna, binèna ghibâ, ana'na ghibâ, kalowarghâna sadhâjâ ghibâ. Artèna ponapa? Pernikahan ka'dinto bânnè pèra' urusan dhunnya, Pa', tapè terros sampè' ka akhèrat, sampè' ka sowarghâna Allah. Bân pernikahan ka'dinto bânnè coma urusan sè lem-malem ghâruwa. Bânnè pèra' urusan macettir. Bânnè. Bânnè pèra' urusan macettir. Mon pèra' urusan macettir, Pa', nèka bânnya' kèbân-kèbân, hèwan cèptana Allah, nèka sè lebbi hebat dhâri manossa. Nèka èsebbhuttaghi neng è dhâlem kètab Al-Imam Sayuti sala sèttongnga, èsebbhuttaghi usfur. Usfur ka'dinto no' rijal, otabâ mano' keddhi'. No' keddhi' nèka, Pa', mon pon apolong bi' binèna, si, padâ keddhi' nèka, ghi. Apolong bi' binèna, pon macettir, ghâruwa dalam satu hari bisa 100 kali lebbi. Saarè, 100 kalè. Bisa. Bâdâ sè lebbi hebat, nèka napa nyamana, ghuru? Marmut. Ah, bânnè marmut. Napa? Bélung, terbélung. Terbélung, kassa' èsebbhuttaghi arnab. Nah, terbélung nèka bisa ngompolèn binèna, padahal binèna pon marè lahir, ghi' but-jhâlibut dârâ, èbettek polè bi' bélung nèka. Lè-ngalèyan, Pa', bélung. Mangkana, bélung nèka otabâ kelinci èghâbây simbol sebagai playboy. Coba simbol playboy kan cap bélung, ghuru. Siyè. Ghuru apa polana? Lè-ngalèyan. Ta' marè sèttong èbettek, sèttong ta' marè èbettek. Nah. Dan ghulâ songghun belum pernah neliti, pèra' maca neng è kètab nèka. Manabi panjhennengngan samangkèn nèka pon jaman canggih. Orèng pon maca kètab pon lesso. Kètabbhâ ta' andi', bânnè lesso ghi. Ta' onèng polè sè maca. Nah, palèng ghâmpang napa? Atanya ka Syekh, Syekh Google, tanya, "Berapa kali bélung dalam sehari?" Napa ghuru nyaman? Bermacettir. Nah, tèngghu. Tèngghu, Mas. Ghuru mestè kabâlâ bi' Google, tèngghu. Ghuru dalam 2 jam, dalam 2 jam bisa sanapa kalè kassa'. Nèka, Pak, mon pèra' masalah macettir, ta' osa manossa. Kèbân nèka lebbi hebat. Artèna, pernikahan ka'dinto bânnè pèra' masalah dhunnya, bânnè pèra' masalah macettir. Tapè urusan dhunnya, dâ' ka akhèrat, ka sowarghâ, bân jhughân urusan ibadah. Dhâddhi ibadah ka'dinto. Pernikahan dhâddhi ibadah. Sè biyasana asholat bi'-dhibi'ân, nèka ghânjhârânna nèng sèttong. Asholat pas sè pon ngaghungè binè, nèka pon tingkatna lebbi tèngghi polè. Bisa 70, bisa lebbi. 70 dârâjhât. Mangkana sè ghi' jomblo-jomblo ka'dinto, mandhâr moghâ ollè binè sadhâjâ. Ollè jhudhu sè ampon ta' pernah nèka ghi', sè ampon lastarè ngaghungè binè, kèng pon apèsa, èpèsa patè otabâ èpèsa odi', mandhâr moghâ èpanemmowa polè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhimèn, para sahabat ka'dinto apol-kompol. Nèka, mon bhâsa mangkèna ka'dissa', ademo. Ademo dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, bhâsa mangkèna. Nèka mamator ka Ghustè. Napa dhâbuna? "Dhahaba ahlud duthur bil ujur." Nyaman, Ghustè, dhâddhi orèng soghi. Can sahabat nèka. Nyaman, Ghustè, dhâddhi orèng soghi. Berarti sèra sè mator? Orèng mèskèn. Nyaman, Ghustè. Bâh, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Arapa ma' nyaman?" Can orèng nèka, "Yasumuna, yusalluna kama nusalli, yasumuna kama nasum." Mon ghulâ nèka asholat, orèng soghi jhughân asholat, Ghustè. Mon dhân kaulâ nèka apasa, orèng soghi jhughân apasa. Tapè, "Wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim." Tapè nalèkana orèng soghi nèka pon asadhâka, Ghustè, dhân ghulâ ta' bisa asadhâka, Ghustè. Mangkana nyaman dhâddhi orèng soghi. Dhân ghulâ pèra' rep-arepan entara hajji, Ghustè. Orèng soghi li-bâliyân. Siya. Dhâbuna sèra nèka? Sahabat sè mèskèn. Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Asadhâka nèka ta' mestè ngangghuy pèssè, Pak. Asadhâka ta' mestè ngangghuy harta. Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Al-amru bil ma'ruf sadaqah." Panjhennengngan nèka aparèng melakukan kebaikan, parèng onèng ka sè bhendher, "wan nahyu 'anil munkar", ajhâgâ dhâri kacobâ'ân, kamongkaran, nèka sadhâka. Ajhâlân dâ' ka masjid, nèka sadhâka. Ajhâlân entar ka pondhuk, entar ka madrasah, nèka sadhâka. "Imatatul adza 'anit thariq sadaqah." Bâdâ è jhâlân, bâdâ duri, bâdâ bâto èpanyingkir, bâdâ lobâng ètambel, nèka sadhâka. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ta' osa tèghâr ngangghuy harta." Sè terakhir, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Wa fi bud'i ahadikum sadaqah." Nah, nèka dâ' remma carana nerjemma ghulâ nèka. "Wa fi bud'i ahadikum sadaqah." Bân, dâ' remma nè, è bâdâ sè binèna panjhennengngan ghâruwa. Nah, pa'-loppa' ghâruwa sè bâdâ è binèna panjhennengngan, nèka sadhâka, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Para sahabat tacengnga', "Dhu, Ghustè, aya'ti ahaduna syahwatahu sadaqatan?" Masa', Ghustè, kita ini melampiaskan hawa nafsi? Ah, hawa nafsi can tèghâr talèbât. Kita ini melampiaskan hawa nafsu, tèghâr jhâng ta' ojhâng, sè alako, masa' sadhâka, Ghustè? Alako bi' binèna ghâruwa, Pak. Bânnè alako lu'-landu'ân. Masa', Ghustè, èbitong sadhâka, Ghustè? Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Ompama sè sèttong ghânèka, sè sèttong nèka ècellèttaghi dâ' ka tempat sè kalèro, dhusa napa ta' dhusa? Dhusa, Ghustè. Ompama sè sèttong nèka ècellèttaghi ka tempat sè bhendher, napa ta' menyelamatkan dhâri dhusa? Menyelamatkan dhâri dhusa. Orèng nyalamettaghi bâdâ lobâng neng è jhâlân, tako' tapalèco', èpateppa', nèka bhâi sadhâka. Napa polè lobâng sè bisa menyelamettaghi dâ' ka naraka? Sadhâka ta' sadhâka? Sadhâka. Mangkana, ta' osa pot-rèpot panjhennengngan, ta' osa tèghâr makompol harta, Taghâr nèka, ta' osa. Empèra' sadhâka. Karè manggil binèna, "Dhi', torè, Dhi', sadhâka." Nah, saè nèka. Asadhâka bân malem sana. Mon sè pon ta' kowat, anu, pabânnya' ngakan, napa, adhâ'âr mano' keddhi'. Nah, sè ghellâ' ghâruwa, sè ghellâ' ghâruwa anuna. Abâli ka sè ghellâ', mano' keddhi' ka'dinto, mangkana èsebbhut mano' rijal. Rijal nèka lakè'. Mon terro lakè'a, pabânnya' ngakan no' keddhi'. Karna no' keddhi' nèka panas, Pak. Bân arè bisa lebbi 100 kalè amaèn. Nah, nèka sè pon lemmes-lemmes, nah, torè. Nyarè no' keddhi' polè. Ghâbây jhâmo. Mon enten, ghâmpang entar ka 1001 Malam. Para rabu sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neng è hadis sè èsebbhuttaghi ghellâ', idza, napa nyamana? "Faman tazawwaja faqad istakmala nisfa dinih." Pasèra orèng sè ampon akabin, maka saparo dhâri aghâmana nèka pon èkaollè. "Falyattaqillah fin nisfil baqi." Maka tako'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâri saparo, karèna saparo. Nèka dân kaulâ pernah atanya ka sala sèttong syekh, Syekh Saleh Bafadhal neng è Hadramut. Nèka atanya, "Ma' bisa pèra' akabin saparo aghâmana pon èkaollè? Dâ' remma nèka ma' bisa?" Napa jâwâbbhâ? Jâwâbbhâ Syekh Saleh bin Hasan Bafadhal ka'dinto, karna duwâ' kalakowan, duwâ' kalakowan sè nèka bahaya, sè dhusana rajâ, sè menjerumuskan abâ' dâ' ka naraka, nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ duwâ', padâ sobung tolangnga nèka. Sè partama, baina fakhidzain, di antara dua kaki. Nah, di antara dua kaki sè sèttong ghânèka sobung tolangnga kèng bahaya. Ècalèttaghin bân-sroban, napa polè entar ka koncèr bâk ngabârâ' sakonè' ghâruwa di lao'. Nah, ghânèka bisa, mon ècalèttaghi bân-sroban, nèka bisa nganterraghin sè macellèt nèka bisa maso' ka naraka. Tapè mon sè sèttong nèka èjâgâ, pas polè akabin sacara sah, nikah, teppa', saè, nah, nèka bisa madâpa' kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè partama, sè bahaya, sè sobung tolangnga. Sè kaduwâ', di antara dua geraham, nèka lèsan. Mangka mon pon lastarè akabin, sè antara dua kaki nèka pon, dua paha nèka pon salamet. Nah, karè sè antara dua geraham, karè ajâgâ lèsanna pon. "Falyattaqillah fin nisfil baqi." Maka tako'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri saparo karèna nèka. Karè ajâgâ lèsan, karna lèsan ka'dinto lidah tak bertulang. Lèsan sobung tolangnga, bisa alik-bâli'. Orèng sè dhi bârâ' èkabânta, èpadâpa' ka tèmor, sè dhi tèmor èpadâpa' ka bârâ', dhi lao' èkabânta sadhâjâ. Akhirnya, nèka bisa mengantarkan orèng nèka sè bân-sroban, alè'-palè' jhilâna, nèka bisa maso' dârâ' naraka. Gara-gara napa? Gara-gara jhilâ. Tapè, mon èghuna'aghin kalabân sè bhendher jhilâ nèka, lèsan nèka, bisa mengantarkan orèng sè ngangghuy nèka dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Ma' kaccep nèka. Tapè è tengnga panas nèka, nèser. Tèghâl, pon. Jhâ' bit-abit, ghi. Jhâ' ros-terrosan, bâdâ acara kaulâ. Para rabu sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mèlana cokop saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghin, walaupun ka'dinto sakonè', walaupun sakonè' mandhâr rajâ'â manfaatta, terutama dâ' bhâdhân kaulâ jhughân ka para panjhennengngan sadhâjâ. Mandhâr moghâ sadhâjâ sè hadir neng è majlis ka'dinto ta' palèman, kecuali sadhâjâ sapora, dhusa-dhusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mè' bâdâ keluarga-keluarga ka'dinto sè songkan, mandhâr moghâ èpabârâsa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpasèhata polè. Mè' bâdâ sadhâjâ keluarga, paman, sadhâjâ mè' bâdâ sè ngaghungè otang, otang arèyan, otang mingguwân, otang bulanan, mandhâr moghâ sadhâjâ èpalunasa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sè andi' otang? Yâ, bânnya' jân. Torè. Dân ghulâ ngaghungè amalan. Ngaghungè amalan. Malè otang ka'dinto cepat lunas. Kèng kodhu pakompak. Jhâ' nem-kalenneman nga' nèka. Pakompak kodhu. Torè, toro'è dân ghulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Duh, korang kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma majâr. Nah, sanèka. Mon terro cepet, panjhennengngan rajâ otang ponapa bhâi, amilyaran, ajuta'an ompama, dhuliyân majâr, insyaallah lunas. Nah, oke. Sapora. Jhâ' iyâ serius tellu. Molaè ghellâ' ma' kacep, Mas. Para rabu sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ sè jomblo-jomblo ka'dinto èpaollèya jhudhu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ sè ghi' jhârâng asadhâka, èpaceppetta serrèng asadhâka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ghi' bellum pernah dâpa' ka Mekkah Madinah, mandhâr èpadâpa'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka Mekkah Madinah. Sè ampon pernah dâpa' ka Mekkah Madinah, insyaallah èpali-bâliyân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Èakhèrin kalabân hadanallahu wa iyyakum ila ma fi ridha. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.